Surah Al-Mulk ayat 1-30 maksud dan kelebihannya. Surah Al-Mulk adalah merupakan surah yang ke-67 di dalam Al-Quran. Surah ini memiliki 30 ayat dan tergolong dalam surah Makkiyah. Surah ini dinamakan Al-Mulk, kuasa pemerintahan, karena pada ayat pertama surah ini terdapat perkataan Mulk. Selain itu, melalui surah ini Allah Ta'ala menegaskan kekuasaannya yang mutlak, menguasai pemerintahan dunia dan akhirat. Surah ini dianjurkan untuk membacanya pada setiap malam, bahkan menghafalnya karena mempunyai kebaikannya tersendiri seperti dapat menghindar daripada siksa kubur. Berikut dikongsikan bacaan surah Al-Mulk dan terjemahannya serta kelebihan mengamalkannya. Berikut dikongsikan bacaan surah Al-Mulk dan terjemahannya serta kelebihan mengam. Dengan nama Allah, yang Maha Pemurah, lagi Maha Mengasihani. Maha berkat serta maha tinggilah kelebihan Tuhan yang menguasai pemerintahan dunia dan akhirat, dan memanglah Ia maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dialah yang telah menakdirkan adanya mati dan hidup kamu untuk menguji dan menzahirkan keadaan kamu, siapakah di antara kamu yang lebih baik amalnya, dan Ia maha kuasa membalas amal kamu, lagi maha pengampun bagi orang-orang yang bertaubat. Dialah yang telah mengaturkan kejadian 7 petala langit yang berlapis-lapis, engkau tidak dapat melihat pada ciptaan Allah yang Maha Pemurah itu sebarang keadaan yang tidak seimbang dan tidak munasabah. Jika engkau ragu-ragu, maka ulangilah pandanganmu, dapatkah engkau melihat sebarang kecacatan? Kemudian ulangilah pandanganmu berkali-kali. Nescaya pandanganmu itu akan berbalik kepadamu dengan hampa daripada melihat sebarang kecacatan, sedang ia pula berkeadaan lemah lesu kerana habis tenaga dengan sia-sia. Dan demi sesungguhnya, kami telah menghiasi langit yang dekat pada penglihatan penduduk bumi dengan bintang-bintang, dan kami jadikan bintang-bintang itu punca rejaman terhadap saitan-saitan, dan kami sediakan bagi mereka azab neraka yang menjulang-julang. Dan bagi orang-orang yang kufur ingkar terhadap Tuhan, mereka disediakan azab neraka jahanam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Apabila mereka dicampakkan ke dalamnya, mereka mendengar suara jeritannya meraung-raung, sedang ia menggelegak. Hampir-hampir ia pecah berkecai-kecai kerana kuat marahnya. Tiap-tiap kali dicampakkan ke dalamnya sekumpulan besar dari orang kafir, bertanyalah penjaga-penjaga neraka itu kepada mereka, tidakkah kamu pernah didatangi seorang rasul pemberi ingatan dan amaran di dunia dahulu? Mereka menjawab, ada. Sebenarnya telah datang kepada kami seorang rasul pemberi ingatan dan amaran, lalu kami dustakan serta kami katakan kepadanya Allah tidak menurunkan sesuatu pun. Kamu, wahai orang yang mendakwa menjadi rasul, hanyalah berada dalam kesesatan yang besar. Petik 2. Dan mereka berkata, kalaulah kami dahulu mendengar dan memahami, sebagai orang yang mencari kebenaran, tentulah kami tidak termasuk dalam kalangan ahli neraka. Akhirnya mereka mengakui dosa-dosa mereka, sebagai orang-orang yang kufur ingkar, maka tetaplah jauhnya rahmat Allah dari ahli neraka. Sesungguhnya orang-orang yang takut melanggar hukum Tuhannya semasa mereka tidak dilihat orang dan semasa mereka tidak melihat azab Tuhan, mereka beroleh keampunan dan pahala yang besar. Dan tuturkanlah perkataan kamu dengan perlahan atau dengan nyaring, sama sahaja keadaannya kepada Allah, kerana sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan segala isi hati yang terkandung di dalam dada. Tidakkah Allah yang menciptakan sekalian makhluk itu mengetahui segala-galanya? Sedang Ia maha halus urusan pentadbirannya, lagi maha mendalam pengetahuannya. Dialah yang menjadikan bumi bagi kamu mudah digunakan, maka berjalanlah di merata-rata ceruk rantaunya, serta makanlah dari rezeki yang dikurniakan Allah. Dan ingatlah kepada Allah jualah tempat kembali kamu sesudah dibangkitkan hidup semula, maka hargailah nikmatnya dan takutilah kemurkaannya. Patutkah kamu merasa aman tidak takut kepada Tuhan yang pusat pemerintahannya di langit itu, menunggang balikkan bumi menimbus kamu, lalu bergegarlah bumi itu dengan serta-merta melenyapkan kamu di bawahnya? Atau patutkah kamu merasa aman tidak takut kepada Allah yang pusat pemerintahannya di langit itu,
menghantarkan kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu, maka dengan itu, kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruknya kesan amaranku. Dan demi sesungguhnya, orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka telah mendustakan rasul-rasulnya lalu mereka dibinasakan. Dengan yang demikian, perhatikanlah bagaimana buruknya kesan kemurkaanku. Patutkah mereka menutup mata dan tidak memerhatikan kekuasaan Allah pada burung-burung yang terbang di atas mereka? Siapakah yang menjaganya ketika burung-burung itu mengembang dan menutupkan sayapnya? Tidak ada yang menahannya daripada jatuh melainkan kekuasaan Allah yang Maha Pemurah. Sesungguhnya Ia Maha melihat serta mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Bahkan siapa Dia yang menjadi tentera bagi kamu, yang akan menolong kamu selain dari Allah yang Maha Pemurah. Sebenarnya orang-orang yang kafir tidak lain hanyalah berada dalam keadaan terpedaya. Atau siapa Dia yang dapat memberi rezeki kepada kamu jika Allah menahan rezekinya? Tidak ada sesiapapun, bahkan mereka yang musyrik itu kekal terus dalam keadaan sombong angkuh serta melarikan diri dari kebenaran. Maka adakah orang yang berjalan melalui jalan yang tidak betul, yang menyebabkan dia selalu jatuh tersungkur di atas mukanya, boleh mendapat hidayah, atau orang yang berjalan tegak betul, melalui jalan yang lurus rata? Katakanlah, wahai Muhammad, Allah yang menciptakan kamu dari tiada kepada ada, dan mengadakan bagi kamu pendengaran dan penglihatan serta hati untuk kamu bersyukur, tetapi amatlah sedikit kamu bersyukur. Katakanlah lagi, Dialah yang mengembangkan kamu di bumi, dan kepadanyalah kamu akan dihimpunkan. Dan mereka yang ingkar berkata, bilakah datangnya hari kiamat yang dijanjikan itu, jika betul kamu orang-orang yang benar? Katakanlah, wahai Muhammad, sesungguhnya ilmu pengetahuan tentang masa kedatangannya hanya ada pada sisi Allah, dan sesungguhnya aku hanyalah seorang rasul pemberi ingatan dan amaran yang terang nyata. Kemudian apabila datang kiamat dan mereka melihat azab yang dijanjikan itu secara dekat, muramlah muka orang-orang yang kafir itu, serta dikatakan kepada mereka, inilah dia yang dahulu kamu kerap kali minta disegerakan kedatangannya. Tanyalah, wahai Muhammad, kepada mereka, bagaimana fikiran kamu, jika Allah binasakan daku dan orang-orang yang bersama-sama denganku, sebagaimana yang kamu harap-harapkan, atau Ia memberi rahmat kepada kami sehingga kami dapat mengalahkan kamu, maka siapakah yang dapat melindungi orang-orang yang kafir dari azab seksa yang tidak terperi sakitnya? Tegaskan, wahai Muhammad, kepada mereka, Allah Dialah yang Maha Pemurah, yang kami beriman kepadanya, dan yang kepadanya kami berserah diri, oleh itu kamu akan mengetahui kelak siapakah yang berada dalam kesesatan yang nyata. Katakanlah lagi, bagaimana fikiran kamu, sekiranya air kamu hilang lenyap di telan bumi, maka siapakah selain Allah yang dapat mendatangkan kepada kamu air yang sentiasa terpancar mengalir? Kandungan surah Al-Mulk menegaskan bahwa Allah yang telah menakdirkan adanya mati dan hidup makhluk-makhluknya. Ia adalah untuk menguji mereka, siapakah di antaranya yang lebih baik amalnya. Allah menciptakan seluruh alam semesta ini dengan sangat terperinci, rapi tanpa sebarang cacat celah. Kemudian digambarkannya peristiwa-peristiwa yang akan berlaku pada hari kiamat dan balasan buruk yang sangat-sangat menggerunkan, yang disediakan bagi orang-orang yang kufur ingkar. Sebaliknya, surah ini juga menyebut bahwa orang-orang yang takut melanggar hukum Tuhannya semasa mereka tidak dilihat orang dan semasa mereka tidak melihat azab Tuhan, mereka beroleh keampunan dan pahala yang besar. Kelebihan mengamalkan surah Al-Mulk. Berikut adalah antara kelebihan surah Al-Mulk dan mengapa kita amat dianjurkan untuk membacanya setiap malam. 1. Mendapat keampunan Allah. Daripada Abu Hurairah bahwa Rasulullah SAW telah bersabda, sebahagian daripada Al-Quran ada satu surah yang jumlah ayatnya 30 ayat semuanya. Surah ini dapat memberikan pertolongan kepada orang yang membacanya sehingga diampunkan segala dosa-dosanya. Surah itu ialah Al-Mulk. Hadits riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi. 2. Menghindar siksa kubur. Daripada Ibn Abbas beliau berkata, beberapa orang sahabat Nabi menggali tanah tanpa menyangka itu adalah kubur.
Lalu didapati di dalamnya ada seorang lelaki yang membaca surah Al-Mulk hingga tamat. Lantas beliau menemui Nabi Saul lalu berkata, "Maksudnya, ya Rasulullah, sesungguhnya aku menggali tanah tanpa aku menyangka itu adalah kubur, dan aku dapati seorang lelaki membaca surah Al-Mulk sehingga khatam." Maka jawab Baginda Saul, surah tersebut adalah penegah, penyelamat yang menyelamatkan tuannya daripada azab kubur. Hadits riwayat Al-Tirmidzi, 2890. 3. Menjadi pembela di akhirat. Sabda Nabi Saul. Ada surah dari Al-Quran, ia tidak terdiri kecuali hanya 30 ayat. Surah tersebut dapat membela pemiliknya orang yang banyak membacanya, sehingga memasukkannya ke surga yaitu, surah. Hadis riwayat Tabrani. 4. Mencontohi amalan Nabi Saul. Daripada Jabir beliau berkata, sesungguhnya Nabi Saul tidak tidur hingga beliau membaca surah Al-Sajdah dan hadis riwayat Tirmizi. Membaca surah Al-Mulk sebelum tidur adalah salah satu amalan mencontohi sunnah Nabi Saul. Penutup, sesungguhnya, kelebihan mengamalkan surah Al-Mulk sangat luar biasa. Oleh itu, marilah kita amalkannya setiap malam sebelum tidur dengan harapan semoga Allah sentiasa melindungi kita daripada siksaan kubur dan mengampuni dosa-dosa kita. Insya Allah. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.